Niŋ ma suhupiɛlli pam. Naa Jɔha ni daa wum li n-daa bi gbihi. Domi ti mi ni yi diri wahala pam, domi nyɛviya pam ka yi faari bahi. Tim din mi ti bari ka o kpaŋ, din yɛn ti bari ka o kpi. Binshɛɣu kam dolila Naawuni zaligu. Naawuni ni zaandi shɛli dini n-niŋda. Domi tim din kuli yɛn faai nyɛvili, din la yɛn doli n-tibi so ka o bi kpaŋ. Dinzuɣu ŋun Naawuni tuma m-bala. Ka Naawuni mi daa chɛ ka yi diri wahala ti ti n-faari nyɛviya bahira, ka daa ti niŋ ka sarigibu sarigi yi mini jina mini saa zaŋ yi noya to taba, ka sujeera kana di ni. To yi daa mali laasabu yɛli ni di bi tu ka nir diri wahala ka a ti kana ti yɛn yɛl o, di nyɛla di naan niŋ daliri ka o boli ya mi o yiŋa, o mi yi boli ya yi ku tooi zaɣisi. Di chaŋ ka o ti zaŋ zilinli maa dee n-tin ya, ka saɣisi ya n-gbibi ya li viɛnyɛla. To ka suhuyiɣisili maa mi ni kuli kamaani, ka daa niŋ ehe n-zaɣisi tuma maa, ka di bi niŋ ma nyaɣisim, dama zaŋ kana zuŋɔ ti ni di tabiri nyɛvili shɛŋa ŋɔ, Naawuni di yɛn mi. Ka hali nyɛviya maa yi bi yi, amaa barigu maa mi niriba hali ka ka bɛ kuhi ashibiti maa m-bi nya ŋun sɔŋdi ba. Ka daa paai ma ka n daa zaŋ laɣim nanim maa nini pɔbi bɛ ni neebu, ka me m-mali laasabu. N yɛn ʒini ni nti lahi boli ya ka yi kpuɣi napɔŋ hal ni yi ti kana, saɣ yini maa n-na kuli bala. N daa dii chaɣ n-ŋme piɛro ka o daa ŋmɛli baŋ n-yɛli ba ni bɛ laɣim ma o kanna, ka yɛli piɛro chama ti pahi yamba pirinim maa ka bɛ laɣim n-zaŋ nambɔɣu maa sɔŋ ba ni bɛ labimi ti fa nyɛviya maa. Bɛ chɛli yɛlli kam ka labi ti fa nyɛviya maa. Ka yi mi shiri wum paɣ maa, di niŋ ma suhupiɛlli pam. Di zuɣu m paɣiya pam. Naawuni niŋ a barika ni. Naawuni niŋ a faani niŋ. Kpeen palo maa mi yi nya maa, Naawuni chaɣ yi hala taɣili taba. Pumpɔŋɔ mi n ni yɛn zaŋ shɛli tin ya nyɛla suɣilo ka n yɛn zaŋ ti ya. Suɣilo ni naŋgban yini. Ti ni ʒiya ŋɔ maa, Yaa Naa gba ni ʒiya maa, bɛ saɣisirila o gba. Di zuɣu ka Naa Yab Kuɣu Naa beni, ka Zɔhi Naa beni, ka Balo Naa beni, ka M ba Duɣu beni. Ya shɛli mini ti kana ka n yɛn yɛli ka bɛ yɛli naa di yɛli lala, niŋ la ŋ-ŋɔ ka a wum maa ka di mali ti ti. To di zuɣu mapira bɛn piiga kpamdi maa, a mini ba yɛn gbubila naŋgban yini ka a niŋdi ba saawara ka bɛ gba niŋdi a saawara. Laɣim gbaagi dini maandi yɛla. Ninsal kɔŋko yɛm ku tooi yihi a. Din ka bɛ daa yɛli ni dee ni doo daa nya yɛm zaa ti naai, ŋun kɔŋko m-mali yɛm, ka laɣim yɛma maa zaa n-zaŋ niŋ chuɣu ni ni o ni zaŋ li chaŋ ti yili tia ni ka so kuli hal nya o yɛm maa kpee, ka zaŋ ye o chaŋya ka so ʒiya ka o gbaai tia ni o du ka chuɣu maa muɣi ka o kɔŋ dubu, ka so ʒiya o kuli gooi o sirigirimi na ŋun ti a bi zaŋ labisi a nyaaŋa. O ni kuli zaŋ labisi o nyaaŋa o dumi din nyɛ o zaŋli bahina ka yi naai di yɛm yaɣi ni yino malibu. Di zuɣu ninsal kɔŋko yɛm ku tooi niŋ. N ti tooi niŋ ka shɛli kana ka so yɛla niŋ ŋɔ ka a niŋli ka di niŋ anfaani ti ya. Di zaɣisili di ŋme naŋgbankpeeni n-gara n ku deei li. Deemi. Ka Naawuni chaɣ di mali. Yi nyaaŋa pumpɔŋɔ yinim bɛn kpalim ŋɔ maa Ti yuuni ya zaŋ kahi ka ti zaɣ titali ka n zaŋ ti ya maa. Chɛliya ka ti wum ashibiti maa ni ka bɛ baŋ ni a'a yinim ban kpalim ŋɔ maa yi gbibi naŋgban yini ni ashibiti maa. Yi kuli bɛn kani maa ka yi saɣisi ba domin ti zaŋla nyɛviya tin ya ni yi faari bahiri. Dinzuɣu chɛliya ka yi zaɣa be ti barinim maa ni. Dama barigu yi gbaai nira Hal ŋun yi kul ʒiya zuŋɔ ka wum kpɛm damli, a ni na bi zaŋd o chani o ku tahirimi, o ku tahirimi ka a zaŋ o pa, zaŋ o paagi ashibiti ni. Muɣisigu mi yi kul muɣisi kpɛŋ ŋɔ, dini n-nyɛ ti zaaha jɛnda. Luɣili kam ashibiti ni beni, di yi ti nyaŋ ba, ti ku nya ni bɛ guui n-chaŋ Tamale. Che Tamale. Dinzuɣu Naawuni yɛligim yi baŋsim, Naawuni yɛligim yi baŋsim, ka tin ya suɣilo, ka tin ya suɣilo, ka tin ya suɣilo, ka paɣi ya pam. Naawuni niŋ a barika niŋ. Daa yihi bini maa. Daa yihi li. Na m paɣiya a ni zaŋ saɣisigu shɛli ti ti maa ni a ni sa tim na ka ti ayirimo maa bi sa saɣi n-ti a tuumba maa ka labisi li zaŋ zali ka labina tuma ni ti paɣiya. Yi daa niŋ yiko sokam Dagbaŋ zaaha nuu be m piibu ŋɔ maa ni. To n mi ni yɛn zaŋ shɛli zaŋ zali nyɛla man ʒɛla tooni, amaa Naa Gbewaa mini o nanima ni o kpamba bɛ ni su nam maa, Dagbaŋ zaaha zaani ka n zani ni ti mali ashibiti maa. Di zuɣu n kuli yɛn yɛlila Naa Gbewaa ni biɛɣu kam yɛtɔɣ shɛli kam o ni yi wum ashibiti maa ni ka di tu ni o saɣisi ti, o yi boli ti ti wumbu ni ti yiɣisibu ti ni kana ti deegi saɣisigu maa. Ni bɛ mi lan nyɛla shɛli ka di tu ni ti niŋ li ka ti bi tooi niŋ li ni n tooi lan ti ti zinli ka ti kpe di puuni. Dama tudu ŋɔ na lala ashibiti maa kɔŋko ka ti mala. Di kpe kani yaha a yi zaŋ binshɛɣu din gbaagi Upper East, Upper West hali ni Sunyuani Teaching Hospital ŋɔ maa di kɔŋko n-nyɛ ti ni mali shɛli ka di ni tooi tum tuma. Di mi mali yɛlimuɣisira pam, to di zuɣu Dagbaŋ zaa yɛlli n-nyɛ li bee Northern Region zaaha yɛlli n-nyɛ li ni ti yina ti tabi sɔŋ ka ashibiti maa zani di naba ayi zuɣu. Tumtumdi maa mali yɛlimuɣisira pam, to a mi tum tuma ka di yɛlimuɣisira galisi, di ŋmanila hali a ku kpaŋdi amaŋ binshɛɣukam di bɛ yɛn ti yina. To di zuɣu ti suhiri Dagbaŋ nanima nti pahi Dagbaŋ asanzanima ni bɛ zaŋ bɛ nuu paai ti gbubbu maa ni ka di chaŋ tooni ka sɔŋ ti mulchi maa. To ni paɣi Naa Gbewaa ni o kpamba bɛn zaŋ pini shɛli ti ma maa m-paɣiri Naawuni ka puhiri sokam ni Naawuni gbubi ti ti. Naawuni chɛ ka ti beli ti banim maa chaŋ katiŋa. Naawuni niŋ lala ti ti.